Hello, ani friends rok. Tabuk khe ang Christy ni nogo beraina phaijak, tini khe borokno mai rok chawi thunai. Papoi na, papoi, em tamo? Nahari lipstick phulmani bo. Naithok sukha lipstick phulwi. Ari pa, naithok sukha, naithok sukha. Khe chwng tini bazaro thangphuru tam nukha. Tam nukha sala? Rainbow hindi. Rainbow. Nukha. Nukha. Khe ang ne aro bazaro to vlog khailiya, hwnkhe aro rainbow nukmani, hwnkhe kisa video tisai tumani norokno phunukgano, nukya baluk sukha rainbow, hwnkhe norok nai naidi tabuk. Rainbow bazaro phaise rainbow nugo. Chokoleng twi nungo, tamo tamo kokborok bai. Chokoleng twi nungmani. Hwnkhe tamo khe. Oi, abo nungno chokoleng twi nungkho. Ang chasinai. Chaya. Chanai. Chaya. Ang chanai. Chaya. Chanai. Mosola khaiginai, mosola kakai songna bagwi. बुरे नजर वाले, तेरा मुंह काला de, झुकेगा नहीं साला. Nokolaijak bebakno pata piti. Tungphlama bo, fan nobar bo kutung ekdom. Hello guys, mami hinwi tongo bo. Tabuk se light power wng sio, ta kaisa light rwui. Light, light. Tabuk khe bini ama khe mamui song tongo. Ang khe mosola khai rwbai khe bono, hwnkhe bo khe mamui song tongo tabuk. Oh, pa, nini lipstick naithok sukha. Lipstick naithok sukha. Bwlwi naithok sukha. Dogan job khna rwgadi mama. Mosi deng se. Do. O da lila hwnwi do. Bom naisuka. Ha? Tamo, tamo? Kuai cha phaidi? Kuai cha phaidi no? Dalila boro ba? Ha? Bolo lunai, bolo, bolo. Lila hwnkhe bo. Aswk khe hamjago Lila no, chinta Lila no. Ha, ফটকা। ফটকা দেখা যাচ্ছে তোমার। Naga bongro fridge tong phano fridge ni twi nungya, tabuk ang fridge o twi dai rw. Twi nungna muchungmani. O chwrai gwnang bwla bagwi twi thanda nungya. Sutunya po. Nang bo hele, bisi sa. A twi nung saka bo tha. Good morning, friends. Jotono no tabuk khe chwng nogo thana nai tongo. Christy song nokni chwng tabuk nogo thangsinai daktino tangwi hinkhe bo ayang bini duty o. Chwla buya nango, bagwi dati thangma tongkha. Mwktwrwi se paiya kho, current bo kwrwi horo thampui barmani. Thani o jaga o.